Amanger o Yisu na jak ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Hi! For the first time, asenok virtual Vacation Bible School agütsüba lir. Aser iba Vacation Bible School ji January 4 to January 8 agitsü. Anungji asenoki item videos tem reprangtsü, Vacation Bible School videos tem reprangtsü asoshi asenoki www.dabaarogo.org nung iba website nungji asenoki angutsü. Anungji asenoki item anogotem mark sayur iba website ji reprangtsü asenoki mamatokli. Iba Vacation Bible School nung station balala lir, adventures balala lir. Aser mezüngbuba station ji Sing and Play Express! Bible Memory! Choo Choo! Interesting Play and Kid Read Cinema! Bible Adventures! Imagination Station! Ajak, onoki nüngdaker tashi nung atsütet, ne dak Trust Jesus! Ne dak amanger. Tsüngremi moatsüba anogo tajung, amangba purtem kuinaka, tesem balala nung asen Tsüngrem külemtsü asoshi sarasadema atatagi, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, maneni Christmas tepela salem ibaji lemsateper. Asenok, asen Tsüngremi moatsüba anogo, pa külemdang asenok ajak temoatsü angutsü asoshi, Tsüngrem dang sarasadema mena atadi ta ayongzüker. Ni tanep asenok den shimtetba lai, Johan tapu 3, tukong 16. Johan tapu 3, tukong 16. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung, pai pei ajaso chir agütsü, anungji shirisa pa dak amangdir mesamatsü, saka teti taküm akatsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Aser tanep iba lai nung ya ajemdaker, alima dangi Tsüngrem jungkai atokba nükjidong ta sür külen, ni asenok den tatsüka Tsüngrem o lemsateptsü. Tsüngrem o dangi marudang, ni asenok ajak tenüng nung temoatsü mishia sarasademdi. Temeshi Oba Tsüngrem, iba anogo tajung, na külemtsü asoshi, ne chirtem ajak nem taküm nai moatsü nung, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, kümtepiyong, alima wadang balala nung onok jaja arogo. Item ajak nung Tsüngrem na onok den tena, tanü tashi, iba jenjang tashi nai onok taküm yutsüogo. Iba temoatsü tulu asoshi Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Iba küm tenzüker ne dang sarasadema apuso, aika ti Kibuba tatembang metongtettsüsa taküm pila ogo. Saka tanü nai onok kuinaka taküm yuja lir. Iba ya Kibuba onok sasa masü. Saka ne taoji ajanga ta Kibuba onoki ne dang pelar aser ne tenüng asanger. Kibur taküm Tsüngrem, anogo ishika dang lir. Na süba anogo benjongmong yongya süta sarasadema atadang, Tsüngrem iba anogo onok ajak anema lia, pela shisa, ne tenüngsanga, na juruba anogo asütsü Tsüngremi moajang ni ta ne dang sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tanep iba temoatsü anogo sentong tenzüka aodang, tang nungi tenzüker, koba yimya ajanga sa na külemdir, Oba Tsüngrem, nai onok ajak nai moajang, na tatenba tanela, ne nüburtem shia madak tenang manu ta Yisu takokba tenüng nung tenüngsang agüjadang, maneni ne ka nung bendanga yuja sarasademer, Oba saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Onok dangi maodang, tang asenok dangi jala moala ajanga ken ka tentsü tang iba mapangji lapoktsür. Alima dangi Tsüngrem jungkai adokba nükjidong. Lipok 1:26 nung, Tsüngremi meimchir pa mesükba nung yanglu, aser pa yangluba ajak madak ketdang asütsü meimchir nem iba responsibility nungloktsü. Laishiba nung, parnok ketdangser kümdaktsüdi ta asenoki zülua angutsü. Meimchir, Tsüngremi yangluba ajak madak, kibur akümtsü, anepalutsü, ketdang asütsü asoshi, iba maongkaji Tsüngremi agütsü. Alima nung, tesümangtsü maongka jenjang tulutiba Tsüngremi pai yangluba meimchir, pa mesükba nung yangluba nem iba responsibility ji agütsü. Alima nung maongka tulutibaji meimchir nem Tsüngremi ibaji agütsü. Anungji ang Dawid ya Tenüngsang Ken 39 nung, 39 tukong 14 nung, pai yamai ashir, ne mapatem tesümangtsü. Nai ni tetsübutsüka aser tesümangtsüka yanglu. Anungji ne mapatem yabo tesümangtsü ni ta Dawidi Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Iba maongka Tsüngremi meimchir nem agütsüba, ibaji shisadanga Dawidi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba asenoki Tenüngsang Ken 39:14 nungji angur. Saka kodang asenoki Laishiba otsüji kodang reprangyonga odir, pai yanglubai pa anemtsü tenzük. Laishiba nungji Tsüngremi pa mesükba nung meimchir yanglu, saka sa otsü nungji repranga aora, pai yangluba meimchirtemi Tsüngrem anemtsü, pa mesükba nung yangluba taküm kati ano pa anema inyaktsü aser nokdaktsü asoshi tenzük. Anungji Lipok 6:6 nung Laishiba nungji kodang reprangdir, meimchir yangluba asoshi Tsüngremi sasa bilemba dang pai idakji zülua angutsü. Anungji Noa mapang nung meimchiri pa anema nokdaka asü nungji, Noa mapang tzü ajanga meimchir ajak meshimishia alima nungi Noar kibong dak alaka samatsüba otsü asenoki angur. Aji saka sa, ano iba nungdaki kodang ano soya pokya ao, meimchirtemi sa ano maneni Tsüngrem anema nokdaktsü asoshi tenzük. Tsüngremi memulungba mapatem, aser Tsüngremi memulungba kechisarena ajak temenentem benshitsüsa meimchirtemi ibaji tenzüka liasü. Anungji Tsüngrem mulungjang kangasa korema bilem. Saka sa pai meimba taküm ka, pai pa mesükba nung yangluba meimchir taküm ka, oda samadaktsütsübaji Tsüngremi ibaji memulung. Tsüngrem asoshi ibaji kangasa kokoa pai kanga shishia meimchirtem samatsübaji kangasa pai bilem. Anungji Tsüngremi meimchir asoshi mapa ka inyaktsü asoshi pai bilem. Aser ibaji kechisar bangla pa shi nung kümer alimai arua agi meimchirtem den lisema, aser meimchirtem den jembia, aser meimchirtem ano pa mesükba taküm kaji pa meimtsüsa yangludaktsütsü pai ibaji mulungtet. Anungji Johan tapu 1:14 nungji kodang asenoki aprangdir, idaki shia lir, oji Tsüngrem liasü, aser oji shi kümer asenok dangi aru. Aser pa ajanga Tsüngrem sentsüwangshiji meimchir dang jungkai adokdaktsü ta shia lir. Aser iba ya asenoki tejen lai nungja kodang reprangdangdir, Isaiah ain kar ya küm aika tejaklen iba tatalokba indang shinzüka yutsüba asenoki angur. Aser Isaiah 2 nungji kodang züngdir, meimchir dangi tesangwa bener arutsü asoshi Isaiah ain kar ya iba indangji zülua asenoki angutsü. Tsüngremi meimchirji oda meim nungji, pai samatsü asoshiji kangasa memulungi liasü. Anungji Tsüngrem jungkai adoktsü asoshi, meimchir dangi jungkai adoktsü asoshi pai renem. Aser iba jungkai adoktsü asoshi pai renemba nükjidong ka lir külen ibaji pai renema liasü. Meimchir dangi jungkai adoktsüji pai nükjidong ka yur külen, meimchir dang iba jungkaiji adokdaktsü ta asenoki angur. Aser iba nungji koda ser, the purpose of his incarnation. Tsüngrem jungkai adokba purpose baji, nükjidongji kechi sürabangla asenoki ibaji reprangdangra. Mezüngbuba nung pa shi kümer alimai arutsü asoshi, aser pa jungkai adoktsü asoshi melungtetbaji, pa temeim alima dang sayutsü atema. Tsüngrem temeim alima dang sayutsü asoshi Tsüngremi ibaji melungtet. Tsüngremji temeim ta asenoki Laishiba nungja zülua angutsü. Tsüngremji temeim anungji, pa temeimji alima nem metetdaktsütsü asoshi, pai pa ajaso chir alimai yok. Tsüngremi pa ajaso chir ka aliba, ibaji alimai yok ta asenoki angur. Mezüng Johan tapu 4 tekong 7 nungji kodang züngdir, temeim Tsüngrem nungi lir ta zülua lir. Asenok taküm alitsü asoshi pa ajaso chir alimai yok. Idaki asenok dang Tsüngrem temeim jungkai adok. Tekong 10 nungji reprangra, asenoki Tsüngrem dang meim masü, saka pai yang asenok dang meim. Aser asen temenen atema tekümtet tenla pei chir yok. Idaki temeimji lir. Anungji Tsüngremji temeim asünung, temeimji meimchir dang, Tsüngrem temeimji sayutsü asoshi pa jungkai adokba asenoki Laishiba ajangaji angateter. Anungji Yisu Khrista aruba ajanga, meimchiri menaba temenentem, kechi akia menembang teti aliba temenentem alangzüktsü asoshi, ibaji shitoktsütsü asoshi, Tsüngremi meimchir dangi pa sasa pa chir ajanga jungkai adok. Tsüngrem temeimji onsara tulu. Tsüngrem temeimji onsara tulu. Meimchiri masadangtetba temeim. Aser iba temeim jagi tanü asenok, iba taoji aser temeim jagi asenok taküm lidaktsür. Pai memeim asübo, taküm shi nung samaba den külemi tanela tena asenok samar lila. Sakasa Tsüngremi pai yangluba taküm kaji tesama leni meyok na asünungji, pai temeim nung asenok nem tekümtet agütsütsü asoshi, pai pa chir, ajaso chir, pai yokba asenoki Laishiba nungji angur. Mezüng Korinth 13:13 nung yamai shia lir, tamang, timla, temeim. Item rongnung temeimji tulutiba ta shia lir. Mezüng Korinth nungjisa, no, 13 nungjisa kodang reprangdangdir, kotak tenyar oshi jembiaka temeim melira, ni takoba ola mesüra takoshiba yin ama aküm ta shia lir. Temeimji ajak rongnung tulutiba. Ozüng ajak rongnung tulutibaji temeimba ya lir. Aser Tsüngremi iba masadangtetba temeimji asenok meimchir dang ibaji sayu. Pa aruba ajanga, aser pa jungkai adokba ajanga, Khrista temeim, Tsüngrem temeimji meimchir nem angatetdaktsü. Tanü iba temeim kasaji asen taküm ajanga Tsüngremi jungkai adokdaktsüner. Iba temeimji na aser ni nungi iba temeimji sayudaktsüner. Tanü asenoki Christmas mongpu kümshia mongyong arudang, atangji Khrista temeimji asen taküm nungi shitakba adokdakja asen takümi jajar sü masü. Ibaji asenoki shisadanga bilemdangdi. Tanabuba nung, Tsüngrem ozüng atalokdaktsütsü asoshi, pai pa ajaso chir yok. Tsüngrem jungkai adokbaji, pa ozüng atalokdaktsütsü asoshi, pa jungkai adok. Mosa mapang nung, Israel nüburtem den Tsüngremi ozüng agütsü. Aser iba ozüngji anga jajara parnoki Tsüngrem nungi mepilatsü, aser Tsüngrem temeimji jangja metettsü. Anungji item ozüng jagi Israel nungertem anitsü asoshi, Mosa ajanga Tsüngremi item ozüngji agütsü. Aser item ozüngtemji kodang reprangdangdir, ozüngji asemsü lemsar parnoki iba ozüng nungji ajemdaker jaja liasü. Mezüngbuba nung ceremonial laws koba dang amongtsümong ozüng ta ajar. Tanabuba nung yimtenren ozüng, civil laws, aser tasembuba nung liba liru ozüng, koba dang moral laws ta ajar. Iba item ozüngtemji anga kodang Israel nüburtemi jajadir, Tsüngrem temeimji parnoki ano tali jangja metettsü. Anungji Tsüngremi Israel nungertem nem item ozüng agütsübaji, Tsüngremji parnoki temulungjang ajak agi, tanela ajak agi, aser tashi ajak agi, Tsüngremji meimtsü asoshi item ozüngtemji agütsü. Tsüngremji temulungjang ajak agi, tera kidang masü, saka bendanga Tsüngremji meimtsü asoshi, Tsüngremi Israel nungertem den jembi. Yisu mapang nunga kodang asenoki reprangdangdir, aiben Phariseetemi item ozüng anema Yisuji aitsü liasü. Parnoki tejen lai putu mapang koba ozüng agi anishi, Phariseetemi tasen lai nungja item ozüngji parnok practical life nungji benshiba ajanga Tsüngremji meteter ta asüba tangatetba nung parnoki benshia liasü. Anungji Yisuji aiben iba nung ya parnoki tai aputsü asoshi merang. Saka iba ozüngji atalokdaktsütsü asoshi, shitakba Tsüngrem temeimji metetdaktsütsü asoshi, Yisu Khristai item ozüngji atalokdaktsü ta asenoki laishiba nungji angur. Mati tapu 5 tukong 17 nungji kodang reprangdir, idaki jangja jangja dang asenoki zülua angutsü. Ozüng süshia, ainkartem o süshia, raksatsütsü asoshi ni aru ta nenoki tebilem. Itemji raksatsütsü masü, saka atalokdaktsütsü asoshi ni aru ta Yisu Khrista ya shi. Itemji raksatsütsü asoshi masü, itemji bendanga indoktsü asoshi masü, saka sa ibaji atalokdaktsütsü asoshi ni aru ta Yisu Khrista ya shi. Ozüng kisüng jagibo tekümtetji mangur. Saka Khrista aruba ajanga tekümtetji agütsür. Anungji ang shiri pa dak amangdir, teti asoshi tatem maka iba temoatsüji angutsü ta Tsüngremi laishiba nungji shia lir. Tasembuba nung, Tsüngrem jungkai adokba nükjidongji, pa ajanga asenok yimjung nung tesendaktep tali akangshitsü, aser temenen talenba nungi salatsü asoshi pa jungkai adok ta asenoki angur. Ephesia tapu 2 tukong 14 nungji kodang züngdir, kechiyong Khrista shibai Yihuda nunger aser bendanger anaji ka küma kümdaktsü, aser tetsüngda nung aliba balala kümdaktsüba jara koba raksatsü. Paji yimjung Tsüngrem den putepdaktsütsü asoshi, nimin chiro Tsüngrem na relationship lidaktsütsü asoshi, pa jungkai adokba asenoki angur. Anungji tejen jara koba agi nisung o Tsüngrem na tsüngda nunga relation meliteti, aser nisung o nisung na tsüngda nung koba relation makateti liasü. Yisu Khrista aruba ajanga, Tsüngrem jungkai adokba ajanga, iba jaraji raksatsü. Aser Khrista asoshi kecha tebendang makai, shirisa pa dak amangdir, bendanger süshia, Yihuda nunger süshia, pa dak amangertem ajak asoshi tekümtetji lir ta asüba Yisu Khristai iba osangji bener meimchir dangi aru. Yisuji yimjung chir, yimjung chuba chir ta asenoki jembir. Yimjung benaruba Khrista, Tsüngrem jungkai adokbaji yimjung benarutsü asoshi adokdaktsü. Tanü iba yimjung bushiba mapang lir. Tanü alima junga nung yimjung bushiba mapang ka asenoki angur. Khrista ajanga dang iba yimjungji benarutsü. Anungji Khrista ajanga Tsüngrem jungkai adokba nükjidong kobaji yimjung lir, ibaji asenok dak nungi adokdaktsütsü asoshi asenoki merangdi. Pezübuba nung asenok nem tekümtet agütsütsü asoshi pa aru. Asenok nem tekümtet teperi agütsütsü asoshi Tsüngrem jungkai adok. Temenen tatok agütsütsü aser kotak lenmangi aotsü Yisu ajanga ta asenoki angateti. Temenen tatokba agütsütsüji Tsüngremi iba pa jungkai adokba ajanga ibaji asenok nem agütsü. Anungji chokorla asenok temenen taküm ka süshia, Khrista dang bushirbo, Khrista dangi sa dang arurbo, temenen tatokbaji agütsütsü asoshi Khristai mulunga lir ni ta asüba asenoki Laishiba ajangaji angur. Johan 13, tanabuba part nungji, anungji shirisa pa dak amangdir mesamatsü, saka teti tatem, taküm akatsü ta shia lir. Shirnoki sa pa dak amangdir, teti taküm akatsü asoshi Tsüngremer tenangzükba aser nükjidong, pa aruba nükjidongji ibaji lir. Meimchir kümzüktsü asoshi, Tsüngremi pei chir alima dangi yok. Anungji Laishiba nung yamai shia lir, ni ajanga mesüra, shinga tebu dangi aotsü makok. Khrista ajanga mesüra bangla shinga tebu dangi aotsü makok. Anungji asenok shirisa, bendanger asang, Yihuda nungertem asang, tanak asang, temesüng asang, shirisa Khrista dak amangdir, parnok asoshibo tekümtet lenmangji lirgo, kotak lenmangji Tsüngremi ernemja lirgo ta asüba, ibaji sayutsü aser angatetdaktsütsü asoshi Tsüngrem jungkai adok. Tanü Tsüngrem o nisung na tsüngda nung putepdaktsütsü asoshi, Tsüngrem o nisung na tsüngda nung relationship tajung kadaktsütsü asoshi, Tsüngremji asenok alima nung shi nung samakasa tanela nungbo ajurutsü asoshi, Khrista ajanga Tsüngremi ibaji moatsü. Iba taochiji meimchir nem agütsü. Tanü Tsüngrem jungkai adokba ajanga, Tsüngrem temeimji tali jangja shidaktsür. Tsüngrem jungkai adokba ajanga putepdaktsür. Tsüngrem jungkai adokba ajanga longjemdaktsür. Tsüngrem jungkai adokba ajanga kotak lenmangja yanglutsür. Asenoki kümshia Christmas amongdang, atangji nung asen taküm nung aser kibong nunga iba jungkai adokba nükjidongbaji asenok taküm nung ya ibaji atolokdaktsür sü masü. Ibaji asenok taküm nung ya adokdaktsür sü masü. Ibaji asenoki jungjunga shisadanga bilemdanger. Tan taruba Christmas anogo ishika tsüngda nung asenoki iba anogo amongtsü. Anungji iba anogo nung kü taküm aser ozü kibong ya Tsüngrem jungkai adokba nükjidongji atalokdakja, iba alima nung jajatsü asoshi merangtsü ta asüba tangatetba aser temulungtetba nung asenoki mungtini ta iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi tangashirtem ajak moajang. Asenok den ni sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, na jungkai adokba ajanga tanü onok taküm alir. Tanü dang masü tarutsü asoshia teimla aser tanela takümji Kibuba nai moatsür. Anungji iba temoatsü nung pela shisa Kibuba, onoki na ajurutsü, onok ajak nai moajang mano ta Yisu takokba tenüng nung tenüngsang agüja dang sarasademer, oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.